Norjatana lamsogo ani katal video o di borjora maibo okhoi tongka hingke tini chung mimi songai chalaisinai mai songna hingke tolernaai bla abagai mimi songai chalaisinai mimi hingke kisa kWLAI moge cherai phangsin tabuk sujara ani favorite oro chung mimi nakha mimi mo tui kutung riwi rikha hingke mimi tabuk kutugui tongo hingke oro mosla no rinani bagai chung mosla no khugui nakha hingke tabuk chini mimi ready wngkha naidi sarijara ang tabuk thangai tongo MANU BAZAR o moi khwtwng painani bagui bag rok tui hingke tabuk chung lama himte himte MANU BAZAR o phai sokpaikha tabuk khe chung moi khwtwng pailaisinai norok nai tongdi ang oro nakha pias moso tomato tei donia bakhorok hingke ang tabuk yango tha kaham no hurui dati doi thangui tongo kon hadi norok tha oro swngi naima se 50 taka hino hingke bini oro rang khusra kwrwi hini ang mangso dogan o thangai mangso phalnai rok no oro rang khusra da mano hini swngi manse mangso nai hingke rang khusra riya hini sawo hingke ang oro mangso kisa nawi nakha hingke mangso nai peme por rang khusra wngka oro tha napaikha tha nawi pai chung tabuk nogo phiroklai tongo hingke lama o ang chajaknai manui rok kisa misa pai nakha nogo thangai chanani hinui tini ni video asukjak tui no noro ani video no sajagui tongkha hingke like comment share khai di hambai noro jotono.